Aynan jî gerek pank biko, beno wacib, beno farz. Çira bê destmaj limaj nîbeno, bi cenabet limaj nîbeno, bi kincî pîs, bi necasetî bedenî ser, ezayî ser, kincanî ser bibo limaj pê nêbeno. Ay ra destmaj guretiş, gusul kerdiş, ezayê xwu necaset ra, kincanî xwu pank kerdiş beno farz. Ve enê verî limajî enê nan bi ca biyarê. Wextê ti hinî niyet limaj kerd, destmaj gere bîrî, destmajî misîn bo veya erd bo ya filan, belkî poldê xwu raştî, kinarî xwu raştî ronî. Ewela destanê xwu şonî, Eûzü billahî mineşşeytanirracîm vanî. Destanê xwu şonî, Bismillahirrahmanirrahîm. Destanê xwu hîrê rê ti pank şonî, her rêk de gerek pank bo, hîrê rê destanê xwu pank şonî. Xîlal, yanî mabênê giştanê xwu jî rind kî kenî kî zuatî nêmano. Badê ti aw danî fekî xwu, fekî xwu rind şuwenî. Badî fekî xwu, zincanê xwu rind şuwenî, temîz kenî. Badî enê aw kenî destê xwu, wirdi destanê xwu. Bi niyet aw erzênî corî sarê xwu, acêr pîya niyeta ez xwu ser hewanena hukmê bêdestmajî. Aw çax niyetî tu, awê tu gerek pîya bêro. Wexto aw ame, gerekî ti vilînî, her cê xwu temîz, bîranê xwu, zimbêlanê xwu, mîyan muyan rîr bibo. Eger cinî bo, binî biskanê xwu, ya rind bînîno, hî bibo, ziwa nêmano. Aw geno ancî niyeta ez xwu ser hewanena hukmê bêdestmajî. Aw erzeno rî xwu, sunet beno. Tekrar erzeno rî xwu, hîrê rê rind pank keno, beno sunet. Di rê. Gere her rê de temam, bi temam, nuqsanî nêverdo. Çikî ez hîrê rê aw erzenê xwu rê, ancax bi yo rêk hesibî, ancax rî xwu hî keno. Nay ra gere ewil rî tu, ewilî, hewa ewil rî tu rind hî bibo, hewê dimayî jî bibo îhtîyat, bibo sunet. Sunet bêro ca. Ti rî xwu şit, ino destanê xwu hetan guzek, enişkê xwu ma vanê. Enişk şima vanê se? Ha, heta uca rind hî keno, ti kî jî qolanê xwu ra geno kî temamî hî bibo cê destmajî. Aw enişka, gere ew enişk hî bibo. Enişk ra wet tikî hî bibo. Kî ziwan nêmano, ay jî hîrê rê temîz, her rêkil gerekî temam bibo, her cayî hî bibo. Hewa dîyin jî, hewa hîrin jî gere her rê bi temam hî bibo. Nuqsanî nêmano. Ino destî xwu çep ti ay şuwenî, ancî hîrê rê bi awê teze, her awêkî newi gênî, temîz, destanê xwu, dest xwu çep şuwenî. Banê aw kenî xwu, destî xwu hî kenî, destî xwu, kefî destî xwu danî sarê xwu, vernîyê sarê xwu de meseh kenî, çira mezhebê Henîfîyan de farz aw gerekî vernîyê sarê tu pêr hî bibo bi meseh de. Ona nîbo limajî, destmajî nîbeno. Ê ma jî tikî hî bibo beno. Ina ay ra gerek ma kî ma rê beno sunet, gerek ayê dest, kefî destî xwu temamî bido sarê xwu, vernîyê sarê xwu hî bikiro. Daha sunet û temamî sarê xwu hî bikiro. Ya meseh bikiro. Badî mesehî eger cenabet bo, hinî ninganê xwu nişweno. Aw çaxan eno desmaj guretiş beno, ğusl beno sunnet. Çira mesela verî merdim cenabet, verî ğuslî xwu desmajê ki hezê desmajî nimaj senî mi va zê ay geno. Lakin yo ferqêk esto, ningî xwu nişweno. Ina bajî ancî aw ewil erzeno sarê xwu, ro çî keno, piro keno sarê xwu de. Temamî her ca, her rêk rind hî keno rîyanî xwu, her cayê xwu cêk ziwa nêverdeno. Cinî bo binî çî xwu, gilanê xwu, ay jî dêst xwu dano ci hî keno, belkî aw nêşîro, aw tay bo, nêşîro. Bi dêst xwu rind dîqet keno. Camêrd ege bibo, gijik mijikê bibo, gerek rind dîqet biko, hî bibo. Ino banê rind hîrê rey aw sosal keno, nîyet ano. Lakin cenabetî bibo, yanî nîyetî xwu de, teharetî xwu de jî biyaro, dewam bikiro. Çimkî pertarê esto, merdim desmaj geno, hinî a çaxan aw nîşkeno ber, çimkî ber desmajî şikeno. Ina ay ewil bi nîyetî ğusl, nîyet biyaro, ez xwu ser hewanana hukmê cenabetî, bi aw bi nîyet teharet bîro, aw hîkerdişî hesibîyeno. Eger nîyaro, gere lazim o tekrar aw berdo xwu pê teharetî xwu bî, wext destî xwu berd, ha cinî ha camêrd şikeno. Ewret merdiman, destî merdiman şikeno. Paştê destî merdiman nişikeno. Lakin kefî destî merdiman, ewretî merdiman bigino şikeno. Desmajî şikeno, Henefîyan de nişikeno. Ina o aw xwu sari keno, wextê senî aw kerd, bi aw ewil nîyeta ez xwu ser hewanena hukmî cenabetî. Xwu ser hewanena hukmî cenabetî. Xwu ser hewanena hukmî ğuslî heyz, bêlimajî. Ini nan nîyet xwu ano. Aw xwu ken hîrê rey rind her cê xwu. Ina polê xwu raşt keno binî, çenganê xwu rind. Çî vilneno, ziwa nêmano. Eger şişman bo, ay ke çî pîzeyî estî, aynan rind hî keno. Nakê xwu tikî lêşinî mêşin ferza bibo ay. Nakê xwu rind hî keno, dîqet keno, a lêş mêş nakê xwu ra çî keno, aw bireso ci. Cinî bo binî cicanê xwu, binî gilanê xwu, lakin gilanê xwu akerdiş lazim nîyo cinî rê. Mesela gileyê êş, wexto ğusl biko akerdiş ci lazim, ğusl keno. Lakin binî gilanê xwu hî keno. Dêst xwu beno keno hî keno. Akerdiş luzum nêkeno. Ina o heçî cêk bizan aw nêreseno cin, dîqet bikir. Yo hîrê rey polî xwu raşt, ancî bi nîyetî ğuslî cenabetî. Hîrê rey polî xwu çep, bi nîyetî ğuslî cenabetî, nîyetî xwu dewam keno. Ina banê wext wirişt, ninganê xwu şuweno. Hinî desmajêkî bîn ci rê lazim nîya. Aw desmajî ewil sirêk beno. Eger aw tay bo, desmaj nîgeno. Luzum desmaj çin, çimkî wext desmaj bîro, awê ğuslî beno tay. Ino desmaj luzum nêkeno, ğusl keno, nîyeta ez xwu ser hewana hukmê cenabetî wextî va. Ino bi şekil desmajî pa yeno guretiş. Desmajî pa yeno guretiş sirf sunnet o, merdim vêr ğusl desmaj bîro. Yanî desmaj nîro, ğusl biko, desmaj wirko, desmaj hem desmajî yî yeno ca hem ğuslî hewanîyeno. Ino sunnet o, merdim vêrî ğuslî xwu desmajê ki zê desmajî limaj bîr sunnet o. Ningî xwu nişeno, ningî xwu pênî şino. Ina ay ra merdim ku aw tay bo, bi ay hinî desmaj luzum nêkeno, her cê xwu hî kerd, zê ki senî bi aw şekil ğuslê xwu bikiro. Hem desmajî yeno guretiş, hem ğuslî, yanî hukmê cenabetî yî ser hewanîyeno. Eger aw çinî bo, herra xam, Geno, roneno, milî xwu dano cuar, senî merdim pê wext desmaj geno milî xwu dano cuar, na milî xwu dano cuar, rind. Û her destî xwu, eno wirdî destanê xwu akeno pîya, çî, dêst xwu, giştanê xwu akeno dano çî, dano her van nîyeta ez limaj xwu ser helal keno. Yanî hukmê cenabe xwu ser hewana nê, limaj xwu ser helal keno. Dêst xwu dano pirû. Wext dêst xwu da pirû çî keno, her rê çî. Yo rêk dano eno wird destanê xwu, rî xwu da saweno. Bacê ancî ew cêk dêst xwu da pirû uca nêdano. Dêst xwu dano cêk bîn. Eno gerek ona bik. Dêst xwu dano îta, ano, eno giştê xwu pîl beng verdano, ano îta ra beno. Eno dest ancî ma ena keno, ano îta, îta ra beno, hinî wirzeno. Xelisîya hem desmaj yeno guretiş, hem gusilî yen ca, yanî xwu rê limaj xwu keno. Waneno, hezêk gusilî xwu kerdo, hezêk bi aw desmaj gureto, waneno, Fatiha, yanî her çî nimaj xwu keno. Wext şi, wext vecîya, hinî qezayî jî îcab nêkeno. Eger di wext aw bikû dest, gusilî xwu bik, limaj xwu wa bikir. Eger di aw di xwu zemanî limaj wextî yî di nîkot dest, banî wext limaj, wext limaj şi, aw kot dest, hinî luzum nêkeno. Aw limajî xwu qeza bikir, luzum nêkeno. Çira temam bîyo, ci ra amo çî kerdo. Her bibo, eger her çinî bo, pê toz mozêk dano pirû, cenabet bo. Ancî senî mi va tarîf ke bi aw şekil keno, lakin Fatihe nêwaneno. Çira hukmê cenabetî, necaset, dest bêdestmajî bi awa pank, awa tahur û bi herre pank beno. Ino her çinî ma toz mozî men dest xwu dan cilan xwu bi toz xubar, aw jî beno limaj, lakin wexto wirişt limaj cenabet û Fatihe nêwanen. Lakin duayê îstiftah waneno, Euzu billahi mineşşeytanirracim vano, Bismillahirrahmanirrahim vano. Tikî vindeno bi qasî Fatihe vindeno, men qasî Fatihe vindeno. Allahu Ekber vano, şino ruku, şi ruku, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, zê wextî keno, Semiallahu limen hamide, pêr keno, Ettehiyat jî waneno. Lakin sirf Fatiha zeme sure nêwaneno. Ina vajî aw kot dest, aw limaj xwu gere qeza bikir. Çimkî bi her nîya. O bi toz bi guna tu pê asî nê, gunehkar nêbeno. Lakin wext xwu şit, gerek tekrar limaj xwu bikir. Eger bi her kerdo, luzum nêkeno. Zê xwu şit û xusul kerdo, eynî ew şekil o. Limaj xwu, Fatihê xwu waneno, Quran waneno, her çî waneno. Dêst xwu jî dano Quran, waneno, çimkî ferq çin o. Wext aw kot dest, xusul keno. Di wext di bo limaj xwu tekrar keno, eger wext vejîya hinî îade qezayê limaj ser çin o. Enê destmaj û xusul o gerekî siper beno, temîz awêk pê destmaj geno. Herrêk pê teyemum keno gerek pank bî, pîs nîbo. Cilî gerek pank bî. Ew çand wext limaj kot, merdiman ser ferz beno, cilî pîs bi gerek xwu ra vej, pank bi ku necaset çîk biaso gerek ay bişo. Nîşo gunehkar beno. Musulmanî gerek her waqit cilî pank bi, cilî pîs xwu ra di guno. Cilêkî pîs bo, necis bo, tu xwu ra di guno. Gerek a cila pîs, necis xwu ra nê. Pîs bi gerek derhal xwu ra vej, biş. Wextê bi limaj, limaj ame, beno ferz gerek tu cilanê xwu biş. Temîz bo, pê limaj bibo. Wext ine pê limaj kerd, beno cila, kincî pîs bû, limaj pê nêbeno. Eger aw çinî bû, teyemum kerdo, bi aw limaj keno, bi aw kincî xwu pank pîs, lakin bay limaj xwu qeza keno. Eger kincî temîz bî, çik nêbeno. Eger temîz nêbû, teyemum keno, pê limaj keno, lakin bay limaj xwu qeza keno. Çira wacib o, kinc lazim o, gerek kincanê xwu bişû. Cilê xwu, wedenê xwu pîsayî ra bişû, beno farz. Bazî desmaj guretiş, xusul cenabet kerdiş, cilî xwu, badê pankerdişî cilî yê, ya lazim o vêrî xwu bido qîble. Ew çaxan verdayîş qîble beno farz. Eger vêrî xwu nêdo qîble, limajî nêbeno. Gere vêrî biko qîble, temamen vêrî biko qîble. Inew wext vêrî kot qîble, cêyî o, cêk tede limaj keno, ew gerek ew çaxan cêyî pank bo, necis bo, limaj pê nêbeno. Inew vêrî xwu dano qîble, destî xwu berz keno. Lazim o. Dest xwu berz nêko nêbeno. Gere destî xwu biyarî hîzayî goşanê xwu, şima vanî se enê? Ha? Ha. Bîne hîza milê xwu. Yanî biyar hîzê milan xwu muqabil. Ino sarê giştî yê gere muqabilî, yanî hîzeyê goşî bo, nermikê goşî, lakî pê di sîyayî nêbo, tikî ci ra dûr bo. O berz bo, a çaxanî gere ti biyarî. Manê a, ya Rabbî, ez teslîmî ewamirî tu ya. Çimkî merdim wextî yo çîk merdiman bigîrî teslîm ben, elamet dest berz kerdiş, elametî teslîm bîyayîş. Ine ez jî, ya Rabbî, teslîm ewamirî tu ya, ti çi emir bikî ez ê tu ya. Dêst xwu berz keno, bi ew şekil, ya ez teslîm ewamirî tu ya, ti çi bikirî, îtaa kena, dêst xwu berz keno. O niyet ono, niyeta ez xwu ser eda kena, farzê limajî subay, tabi îmam, îmam çinî bo, lîllahî teala, Allahu Ekber. Qabê Homê Teala, Allahu Ekber von. Wextî va dest xwu girê dano, dest xwu raşt dano dest xwu çep ser, lakî benê çî xwu geno. Yanî van se, yanî astira var se. Ha, gere uca bîro, en hîrê giştanê xwu jî bido destanê xwu ser ki namê Homê. Eno giştê xwu pîl, ya qilincekê xwu, pê guzekê xwu gen, manê van guzek. Ha, de gozek eno geno, aw bîn jî nano dest xwu ser ki namê Allah van, beno Allah. Gere eno şekil nakê xwu sera bîro. Cinî bo gere binê nakê xwu bîro. Cinî ma şafî. Ey ma gerek nakê ma ser bo. Mabênê nak û cicê merdan. Ew taw mabên de bîro. Cinî gerek tikî, yanî ha na bin nakê xwu. Guretiş cinî daha sewab esto. Cinî ma şafî. Lakin wextî wi destî xwu zaf berz nîkeno, an hîzayê nermikî goşan xwu zey henîfîyan. Cinî dest xwu an berz nîken zey camêrdan. Ferqîn ew est. New Allahu Ekber. Enê rê vanê tekbîrî teherrum. Yanî bi enê her çî beno heram. Werdiş, şimitiş, şiyayîş, amayîş, qisedayîş, kiştê xwu raşt meseanayîş, çepî xwu, pê xwu ra, enê pêr benê heram. Yanî limaj pê beno betal. Gerek vernîyê xwu, secadê xwu bano secadê xwu ra. Û gerek goşî xwu nêdo qisedayîşî şarî. Aw jî gerek daîma goşî xwu bido wendişî xwu, çimê xwu bido secdê xwu ser, çîk ra nîyano. Kiştê vernîyê xwu de, kiştê xwu de kam amo, kam şi bin çimanê xwu de ge çîk nîko. Eno zaf çîk xîyanet şeytan keno. Nimajî pê nuqsan beno, betal beno. Gerek bin çimanê xwu de çoy nîyanîyo, mêşan xwu ser nêkiro, xwu nêwirînîyo, çîk nêkiro temamen. Bi huzurê Homê de bo. Yo amo camî, o peyamberî camî pê nimaj kerdo, yo merdimêkî da mubtedî bîyo. Rind nêzano, amo nimaj kerdo, mêş xwu ser kerdî, xwu cêk çî kerdo. Kenaw. Anîyo raştî xwu, çepî xwu, goşî xwu daw qisedayîşan. Peyamber vat, "Lew kane qelbuhu xaşi'en", merdim eger qelbî Homê ra bitersên, temamê azayê Homê ra tersên. Ino merdim qelbî Homê ra xafil o. Ino merdim qelbî dilmaj nîyo. Ay ra azayê dilmaj nîyo. Gerek merdim dilmaj de kenayîş, mêş, ereqî xwu, cilanê xwu virazo, çî biko, en temam limaj pê betal beno, germe nêkiro. Sabir bikiro. Cêk wirîya gere nêkeno. Mêş gere çî nêkiro. Çî ki biko era nîgiro. Çî de limaj do, eno gere dîqet bikiro. Goşî xwu nêdo qisedayîşî çoyî. Ine wexto bizano, şar qisey keno, çi vano, di goşdarî xwu biko, limajî şino xeyr, limajî nêmano. Gere merdim limaj de qalî kîstanî merdiman beno kerdiş, gere me aynan ra fehm nêkiro. Çiki wexto men goşdarî kerd, limaj xwu ra xafil beno. Yeno vatiş, goşdarî kerd, hunî limaj nîyo, limaj ra vejîyeno. Manen hin limajî betal ben. Çimkî goşdarî qisedayîş kerd, ay ra gere nêkiro. Limajî goşdarî qisedayîş. Heta di limajî xwu de yo yi ra vaj, ti di rik'et nêkerdî, ti hîrê rik'et kerdî, gerek aw qisedayîşî zê yi nêkiro, zê xwu bikiro. Yo vano ti di rik'et nê, ti hîrê rik'et kerdî, di rik'et nîyo, ti hîrê kerd. Yanî ti di yo rik'et kerd, ti di rik'et nêkerdî, yo xaricî yi ra ci rê limajî, behsê limajî biko, ti nuqsan kerd, temam kerd, wexto wî zê biko, limajî betal beno. Gerek goş nîdo qisedayîşî. Wa vajo, gerek zê yi nêko. Hezê yi kerd, limajî betal beno. Çira? Limajî goşdarî, qisedayîşî xeyrî xwu gere nêkiro. Wexto kerd, hezê têgêra limajî betal beno. Ino وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Ino duayê îstiftah waneno. Badî duayê îstiftah vano, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maneyê a, ez hifzî xwu kena bi Homê Teala ki sifetî Rehman, rehmetî her kesî esto, Rehîm o, sifetî Rehîm o, di axretî qabê mutîan rehmetî esto. Bi qudret û quwetî ez dest bi ena nimaj xwu kena, gere vajo. Wextê enê xelesna, bancê vano, الحمد لله رب العالمين. Nîmetî Homê Teala, îhsanatî Homê Teala, rindî holî yê ano xwu vîr, di miqabilî ino nîmetî Homê, îhsanatî Homê, elhamdulillah. Ya Rabbî, tu dî zaf zaf hemd û sena bid. Rabbîl alemîn, ti Rabbî min î, Rabbî 18 hezar alemîn. Rabbî pêrûn ya. Allah. Er-Rehman vano, yanî ti heqîqî Rehman tu nî, çiqa mewcudatî di dinya de estî, pêr rehmî tu ra îstîfade kenî. Pêr bi rehmî tu neşr û nima kenî. Ti bi rehmetî xwu pêrinan memnun kenî. Qelbîn şa kenî, felaketan ra xelesnenî. Dayîşî xwu dewam danî kerdiş, rindî xwu dewam danî kerdiş, çira ti Rehman î. Dinya de her kesî rê rehmetî tu est. Çî ku çin û rehmetî tu ra îstîfade nêkiro mehrum. Çi çî ku tu xelq kerdo, çiqa mewcudat esto, temamî ya Rabbî rehmetî tu ra îstîfade kenî. Er-Rehîm, wextî va Er-Rehîm, wextî va yanî rehmetî Homê qabî mewcudatî mutî di axiret. Hesî çiqa mewcudatî çî ku mutî o di axiret de beno layîq rehmetî Homê, rehmetî Homê ra îstîfade keno. Di rojê axiret de Homay Teala qabî mutîan rehmetî esto, qabî xeyrî mutîan qehr û xezebî, şiddetî, ezabî esto. Rehmetî çin o. Xeyrî mutîan rehmetî çin o. Sirf mewcudat mutî di axiret rehmetî Homê ra îstîfade kenî, bi rehmetî Homê resenî saadet selametî axiret. In ay ra gere ma, ya Rabbî, dinya de mi bik layîq rehmetî xwu. Ya Rabbî, mi di axiret jî bik layîq rehmetî xwu. Inî limaj di qelbî xwu de biwaz. Banê van Maliki yewmîddîn. Malik bi mana wahar o, yewm bi mana roj o, dîn bi mana qîyamet. Maneyê xulaseyî beno a, mealî ey hakim û waharê rojê qîyamet. Ine qîyamet ano xwu vîr. Yo rojêk o, nî beno, nî bîyo, nî beno. Qîyamet o. Merdim a roj mutî bo, naîl rehmetê Homê beno. Eger xeyr mutî bo, naîl qehr û xezebê Homê beno. Şiddetî qîyamet zaf şedîd o. Çî ku nê çoy dîyo, nê çoy eşnawito, nê zî amo xatirî çoy, temamen felaket o. Ezab û riswatîya, şiddetî zelzelê qîyamet Homê Teala von, en şiddetî zaf yo lîrik di qîyamet de cicê dadê xwu xwu vîra keno. Dadê xwu jî vîra keno, cicê jî xwu vîra keno. Dadê jî lajê xwu vîra keno. Hesab bik, dinya de nîr ters nêdano. Lakîn di axiret de agah bi a ters, bi ezabê şiddetî qîyamet agah pê beno. Tersî a roja cicê dadê xwu vîra keno. Xatir xiyalî ra şino. Heçî çîku çiqa hamile bo, tersê a roja hemlê xwu erzeno. Temamê însanan serxoşî, eqil sarê çoy çin o. Çira ezabê Homê Teala zaf şedîd o. Tersê ezabê Homê ra eqil çoy sare nêmaneno. Her kes bi xeyrî ewlîyayê Homê, bi xeyrî mewcudatî mutî, temamî zutî, viranî, serqotî, warweyî, nê mal û, nê milk û, nê ehl û, nê eyal û, nê werdiş û, nê şimitiş û, temamî di heybetêkî, yo tersêkî, yo felaketêkî nê eşnawitî, nê dî, nê jî amo xatirî yin, ew felaket bi çimanê xwu vînên, bi goşanê xwu eşnawên. Felaket in. Ay ra gere merim biyaro xwu vîr, ya Rabbî, ti min ezabê a roja, rezaletî, riswatî a roja hifz hîmayet bike. Ya Rabbî, ti selametî, ezîzî, şerefî a rojî ki qabî peyamberan, qabî şehîdan, qabî ewlîyan, qabî salihan est, ya Rabbî, tu mi rî jî ew şeref, ew saadet, selamet, rehmetî xwu tu mi rî jî îhsan bikî bi hurmetî yin. Gere vajî Homê ra qelbê xwu de. Banê İyyâke na'budu. Zan Homey Teala eşnaweno, vîneno. İyyâke her tu rî. Van çi Homê rî van qal ke. İyyâke her tu rî na'budu, ez îbadet kena. Ma îbadet kenî. İyyâke her tu rî. Na'budu, ma îbadet kenî. Homê rê qal keno. We iyyake, her tu ra, nesteîn, ma yardim wa, ey Rabbî ma. Wextê inê va Homay Teala vono, tu mi ra çi wazên? Eno bizanê hal, tu mi ra çi wazên? Ma vanî, ihdine siratel musteqîm. Ma tu ra îmanî kamil, ma emelî salih, siratul musteqîm wazenî, nîyaz kên. Vajî, çira? Peyxamber von, melaîke goşdarî limajê şima kên. Ecele mekinî, vêr îmam amîn mevajî. Çira melaîke heta îmam nêvajî amîn nêvan. Ti jî vindir, wextê melaîke va amîn, ti jî vaj amîn, eger amînî tu raştî amînî melaîketan bêr, Homay Teala tu ra qebul kên. Ina vêr îmam mevaj, tu wextê vêr va amînî tu vêr amînî melaîketan beno. Ina o qebul nêbeno. Wextê îmam wele dallîn, ecele mek, çi wext îmam va amîn, ti jî vaj amîn. Badê îmam vaj, melaîke van, îman îşte, amînî şima û amînî melaîketan raştî yewbînan bêrî, Homay Teala şima ra qebul keno. Çi wextê inê amîn xwu xelesna, eger tu îmam dimayî, xwu rê lez ecele Fatihê xwu biwan, çimkî îmam bawê tu, pîya îmam tu Fatihê xwu wanê, lez lez kenî, zaf derg giran mewan. Lez bik, çira xwu biresni wendişî zemmî sure, goştarî ay zemmî sure bik, xeyr tu virazîyo. Ino ecele lez Fatihê xwu biwan. Wextê xwu ra îmam wendo, tu pîya îmam wendo, dîqet bi qelbê xwu de teqîb kerdo, pîyayî biwanî jî beno. Ino Fatihê xwu lez lez biwan û bires zemmî sure, goştarî zemmî sure bik. Çira di limaj de yo herfêkî bi 10 xêran heta 700. Mesela qul di herfî keno 20 xêr. Qul. Hu keno 40. 40 bîn keno 80. Yanî qul huwallahu ehed keno 110. Merdim vajo qul huwallahu ehed keno 110 xêr. Keno 110 xêr. Çimkî yo herfêkî bi 10. Tikî esto ê merdiman, her herfêkî bi 700. Ino yo xêrê sewabêkî zaf pîl o. Ino zemmî sureyê xwu jî wanên. Allahu Ekber vonî, yanî Homê Teala di qudret û quwetî xwu di pîl o, vonî û şinî rukû, yanî ti paştê xwu Homê rê ronê. Ya Rebbî, min paştê xwu tu rê ronawo, senî heywan waharî xwu rê paştê xwu roneno, barî rê, mi jî ino barî ruknî dîn Îslam rê pancî, mi jî paştê xwu yin ay ino ruknan ronawo. Ya Rebbî, ti quwet bidî min, ez in barî di dewam bikirî, heta ti emanet mi ra bîrî. Gerek di huzur Homê di paştê xwu rind roneno. Ya Rebbî, mi paştê xwu ewamirî tu rê ronawo, qebul kerdo, binî barî tu di, ez huzurî tu di vindeta. Ya Rebbî, in bar paştê mi ser dewam bidi kerdiş. Ez in bar xwu paştê xwu ser nêerzî. Ina gere îltica bi Homê bikiro. Çira limaj, kelîmeyê şehadet, limaj, zekat, rocî, hec, inî barî zaf pîl î. Homayê Teala inî baran, ezmanan teklîf ke, ezman tersê ma nîkê. Erz teklîf erz kerd, erz terse. Teklîf kuan kerd, koy tersê. Ve eşfeqne mînha. Lerzê dir şî, ya Rebbî, ma nişkên in emanetan ma bîrî paştê xwu ser. Ve hemelehul însan. Hezretî Adem inî hemil kerd ta paştê xwu ser. Qîtek û nada qîtekî. Inî ew barê ki azman ci ra remo, ew barê erd ci ra remo, koyê ci ra remê. Ew ma daw paştê xwu. Ene ay ra gere ma di huzurî yi di, ya Rebbî, tu quwet bidî min. Ya Rebbî, quwet bidî çokanî min, ninganî min, ez bi inî bar di bim, Bimanî, dewam bike, ez in bar xwu paşê xwu ser nêrz. Di in bin barê de ez ganê xwu bidî ya Rebbî. Wextê ez ganê xwu dan, in bar wa paşê mi ser bo. Ez wextê wirzena huzûrê tu, ancî in bar paşê mi ser bo. Pîya in barê xwu ez bêrî huzûrê tu, bêrî terazî tu. Amîn. Gere baş di rukû di zaf. Subhane Rabbiyel Azîm. Gere yo rêk lazim, gere baş. Subhane Rabbiyel Azîm. Subhane Rabbiyel Azîm. Hîrê rê lazim, sunnet. Yanî ez Homê xwu tenzîh kena. Heçî vatişî kafirana, minafiqana, zindîqan, dînsizan ez Homê xwu tenzîh kena vatişan yin. Ez hezê yin nêvana ya Reb. Ez berîya vatişan yin ra. Huzur van, ez berîya vatişanî kafiran, minafiqan, dînsizan. Vano, o gere vindiro tikî, ezayî gere vindiro di rukû de, gere enî hîrê rêj di rukû de vajo, banê sarê xwu ber biko, Semîallahu lîmen hemîde. Homay Teala eşnaweno kam ci rê hemd biko. Homay Teala eşnaweno kam ci rê hemd keno. Ina ay şahan ti enê xwu rê vanê, xwu aya kenî, ti jî vanê, Rabbena lekel hemd. Ey Rebbî ma, tu rê zaf zaf hemd û sena bo. Çimkî tu van gere ti enê vaj. Eger wextê ti îmam dimayî, îmam vat û va Semîallahu lîmen hemîde, henî tu rê nîkono tu vajî Semîallahu lîmen. Gere tu vajî Rabbena lekel hemd. Semîallahu lîmen hemîde, gere ti ca verdî. Rabbena lekel hemd. Ey Rebbî ma, zaf zaf hemd û sena tu rê bi, gere vajo. Ino banê, ancî pay ra gere vajo. Allahu Ekber, şêro secde, manê secde esto, xwu erzeno ningan Homê ser. Dexalet ke, xwu erzeno şêmigê. Wextê şi, ya Rebbî, tu ez her ra xelq kerda. Ez ancî bena her, ancî her ra ez ancî wirzena huzur. Ya Reb, wext ez bena her, wext her ra wirzena rehmê xwu mi bik. Wext ez mirena ya rehmê xwu mi bik. Wext ez bena her rehmê xwu mi bik. Wext ez her ra wirzena mehşer huzur ti rehmê xwu mi bik. Di aw secde de gere vajo, biyarê xwu vîr. Ti ez her ra xelq kerda. Ancî mirena bena her, ancî her ra wirzena mehşer qiyam. Ya Reb, di in halatan rehmê xwu mi bik. Amîn. O peyamber vano, tu wextê sinî secde wa hayê tu bi, tu bibo. Em bizan, yo saadetêko, hedeyêko tu çareyê xwu ronanî ninganî ser. Tira zaf nizdî benî, hedeyêk tu çareyê xwu ronenî ninganê Homê Teala ser. Maqsed Homê rê ning, yanî zaf nizdî Homê benî. Ina ay çan bizan xwu rê dua bik. Dua qebul o, peyamber ay çan dua da. Bel yes'el, wa Homê ra biwazo. Ina ay ra Homê ra ef mexfîret xwu biwaz. Dexalet bike. Sarê xwu herê ki tu ro nan daw ninganî ser. Ya Rebbî, qusûrê mi zaf î, zaf zaf î. Mi xwu eşto tu Erhemer Rahimîn î. Tu Tewwab î. Tu Xefûr Rehîm î, gerek aw çand ningî sarê xwu ninganê Homê ser bizano, şêmigê ser. Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbi. En nimaj zaf çîk weş o. Wa nimaj weşê çîk çin o. Men va nimaj kem tay ma hem delî bibo. Çira aw wext ninganê men sarê xwu ronan ningayên ser çi çîk weş o. Allah, Allah. Sarê xwu roneno ninganê Homê ser, eno peyamber hedê keno ay ra. Fel yes'el, wa Homê ra ef mexfîret xwu ba, dua qebul. Wel yerxeb, wa zaf zaf rexbet bikiro. Yo şerefêk zaf pîl o. Çareyê amo ninganê Homê ser de aynî. Hin ay ra weşêr, hin saadet çin, wa zaf rexbet çi limaj bikiro, hewesî yi zaf bibo limaj. Ena ay ra zaf çîk baş, enê jî keno. Wextê secde gere hîrê rey vaj, Subhane Rabbiyel A'la. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbi. Heta panc, heta 70 eşkeno vaj. Yanî ez Rebbî xwu A'la, berz, vatişî muşrikan, vatişî kafiran, minafiqan ez tîya ra tu pank zana. Ez hedê yî nêvana. Ez tu en her en qalana ez tu pank zana. Tu bê şerîk zana. Vono, sarê xwu berz keno, tikî vindeno, Rabbî xfîr werham, ya Rabbî mi ef bike, rehmî xwu mi bike. Wextê o eno vindeno, de Homa vîneno, sarê xwu ninganî ser hewa dirê şino. Ninganî ser yo, ewir şino zîyaret o. A hewa ewil zîyaret o. Homê zîyaret ke. Hewa pênî jî xatir merdimat. Ben hewa şino zîyaret, wextê ne huzur ra wurişt, an jî merdim zîyaret keno, wurzeno, hînî şino. Yanî ay ra aw ewil zîyaret, aw dîn jî xatir waştiş. Allah! Allah! Çimkî Homê ra hînî dûr keno. Xatir wazeno ki dur bik. Dirê ay ra. Dirê. Her çî di yo, eni ruku yo, eni secde dirê. Yo zîyaret, yo xatir waştiş o. Ene wext secde ra wir, mabênên wir secde. Ya Rabbî ti rehmê xwu mi bik. Eşnawen ti ra. Ya Rabbî mi efû bik. Gere vaj, ancî şêro. Xwu berzo ninganî ser. Ha, o zîyaret. Ancî wextê sarê xwu çî kerd, wurzan. Yanî a pênî xatir o. Wextê Homay Teala van rûş. Huzurê mi rûş, wezîfeyê ti qedîya. Eno man rûşeno, emir, eno Homay emir kerd rûş. Îstirahat bik. Eno ma rûşên. التحيات الصلوات الطيبات لله. Tikî est, التحيات المباركات الصلوات الطيبات. Ene di şekl est. Ez bi xwu التحيات الصلوات الطيبات لله. Ma wanê. Yanî çiqa tehîye est, çiqa selawat est, çiqa teyîbat est, pêr ê Homê, qabê Homê. Ti enê xelesna Homay Teala vono, Hezret Muhammed hono vernîyê ti di. Tu vîneno? Nizdî tu. Selam ci bik. De lez ke, lez çi? Nizdî tu. Vengî tu eşnawen, tu vîneno. Xwu vîra mek, selam ci bik. Ina ma jî vanî bi emrê Homê Teala. Esselamu aleyke. Selamê Homê tu ser bo. Eyyuhen nebî. Ey peyamberê Homê. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmetê Homê, bereketê Homê tu ser bo. Ino selamê ma peyamber kin. Peyamber aw selamê ma eşnawen. Çira dîn Îslam de merdim yo selamî ku cewabî wacib. Wacib yi ser cewabî selam merdiman. Ino peyamber xwu ra, Homê Teala emir ken. Ino aw selamê ma peyamber kin. Peyamber jî tu wext bizanî. Peyamber hûn vernîyê tu de. Tu vîneno, vengî tu şino. Tu bi aw şekil selam ci kerd. Wi jî selamê tu geno. Tu şinasneno. Wi jî vano selamê Homê tu ser bo. Rehmet û bereketê Homê tu ser bo. Çiqa nîmetêkî pîl o. Ino limaj merdiman keno layîqî selamê Hezret Muhammed. Hem merdiman vîyen wi jî vano, cewabê tu dano. Ene panc wext û keno new rê. Merdim di ferzan de new rê naîlê selamê Hezret Muhammed beno. Ê sunnetan de xwu ra, ene ay ra ha cinî ha camêrd, gay cinî jî a çaxan selam peyamber bikiro. Ya Resûlallah, qelbê xwu de. Ez esîyetêga waharî mi tu yî, selam ci bikiro. Rehmet ci ra biwazo. Şefaetî biwazo, ma pêr gerek. Waharî ma ti ya, ya Resûlallah. Ti peyamberî ma yî. Ti şefaetçî ma yî. O heqî ma o ke ma selam ti bikî. Çira ti nêbî ma ça ra zanê Homê îbadet bikî. Ma enê îbadet ma nêzanê. Ti ma rê bonder kerd. Ti ma daw zanayîş. Vanê ti vanê ine xwu anê xwu vîr, nefsî xwu anê vîr, tutanê xwu, cinîyê xwu, nefsî xwu, cinî bû mêrdê xwu, ehlê eyalê xwu, eqrebanê xwu ano vîr. Esselamu aleyke. Selam Homê ma ser. Ma ene tu, tu pêr kon tede. Selamê Homê ma ser bo. Ve ala ibadillahi salih. Çiqa îbad salih esto, selamê Homê yîn ser. Ti enê xelesna, tira ew selamê tu jî reseno îbad-i salihîn. Îbad-i salih roj qîyamet id tu rê şefaet kenî. Tira ti hetimî panc wext selam yîn kerdin, rehmet yîn waştin. Yî jî a roj tu rê selam tu kên, rehmet tu ra wa. Rehmetî Homê qabî tu wazên. Ina merdim îbadê salihî bu, çiqa ummetî Hezret Muhammed maj bikiro, merdimanî rehmet wazên. Ti enê qedîna, ina giştê xwu ona berz kenî, mojnenî Homê. Çira? Yanî biza manê ti mojnenî Homê. Homay van tu en kên wa Homa vîno, ti vanî ti yoy. Yanî bi wucudî xwu. Ya Rebbî, ez bi wucudî xwu vana ti yoy. Bi zanê xwu vana, bi qelbî xwu tesdîq kena, eşhedü en la ilahe illallah. Bi xeybê tu îlah. Mabûd, ci rê îbadet bêr kerdiş çinî, her ti. Her ti rê îbadet kena, bi giştî xwu vana ti yoyî, bi zanê xwu vana, bi qelbî xwu tesdîq kena. Tu îlahî, tu mabûdî, tu yoyî, şerîkî tu çin o, ci rê îbadet bi xeybê tu ço rê îbadet nîyeno kerdiş, ez bi xeyrê tu ço rê îbadet nîkena. Tu enê şehadetî xwu jî va Homê beno şahadê. Îmanê tu, ew giştê tu Homa vîneno. Merdim inka şehadetî çî ku merdim bi goşanê xwu beşnaw, merdim bi çimanê xwu vîno, bizan beno şahad. Homayê Teala hem eşnaweno, hem vîneno, hem zono. Şahadî ma Homa vîneno. Homê ra wes şahad. Huzur ene li ma çiqa çî ku rind o. Bi çî ku rind nîyeno erinî, bi dinya bi hezar milyona, bi hezar dinya nîyeno erinayîş. Çira? Homay Teala beno şahadê îmanî tu. Tu ra eşnaweno, a giştê tu vîneno. Ew fekî tu ra vejeno eşnaweno. Qelbî tesdîq, qelbî tu vîneno. Ti enê xelesna, ena ay ra Hezret Muhammed rê çî selawat anê. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve resulike nebiyyil ümmi. Enê wanen ettehiyat ewil. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve resulike nebiyyil ümmi. Wanen wurzeno. Rik'etî hîrin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed abdike ve resulike nebiyyil ümmi. Enê wanen, hin çîk bîn nêwanen. Ve ala alî nêwanen. De ettehiyat ewil. Vajo ki van secdê sehw lazim. Gere nîkir. O ay ra merdim kam di limaj di, ini selawat peyamber ser biyaro 10 rê ben layîq rehmet Homê. Melaîke 10 rê qabî ef mexfîret wazen. Yo nîmetêk zaf pîl o. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed abdike ve resulike nebiyyil ümmi. Enê vano, qelbê xwu de ya mi bik layîq rehmetî tu. Bi hurmetî ya mi bik layîq ef mexfîret melaîketan, bi hurmetî Hezret Muhammed. Wurzeno, di ettehiyatî pênî de ve ala alihi ve eshabihi ve ezvacihi ve zurriyetihi kema salleyte ala seyyidina İbrahime ve ala ali seyyidina İbrahime fil alemine inneke hamidun mecid. Rabbi iğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme inni euzu bike min azabil qabr ve euzu bike min azabil fitneti vel mahya ve euzu bike min azabin nar. Vano, xwu rê dua. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Çi dua bizon, xwu rê keno. Banê polê xwu raşt ser. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve. Ene selam, bê selam limaj ra vejî, limajî betal beno. Gerekî polê xwu raşt vajo, selam bido, polê xwu çep ser, badê limaj ra vejeno. Badê her çî ci rê beno helal, ew çî ku di limaj de qise dayîş yayîş beno. Wextê selam da, Peyxamber zî ên kerdo. Estağfirullahal azîm. Estağfirullahal azîm. Estağfirullah. Hîrê rey vato. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ve tealeyte ya zel celal vel îkram vato, wurişto sunnetan xwu. Merdim vano wurzeno. Sunnetan xwu keno. Badî sunnetan Peyxamber vato badê limaj, temam limaj, kam 30 ayet kursî biwano. Daîm bikiro her waqit badê her limaj ayet kursî biwano, şîyayîş cennet a mane ci rê çin o. O gere merdim ay ra musulmanê ayet kursî badê limaj ferz wanên. Badî 30 hînî ayet kursî awa çik bîn merdim nîwon. Tikê êsî ay taxî zêd kenî a raşt nîya, yanî rind a raşt ena. Ayet kursî têna biwan, adab Şêx Elî Efendî sehîh. Badê enê 33 rey Subhanallah. Badê enê 33 Elhamdulillah. Badê enê 33 rey Allahu Ekber. Pê La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumîtu ve huve ala kulli şeyin qedîr va. Dua keno. Badê nîhayetê dua, 10 rey La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Melikul Hakkul Mubin, Melikul Hakkul Mubin, Muhammedun Resulullah, Sadiqul Vaadil Emin. Qewlu Teala Azze ve Celle, İnnallahe ve melaiketehu yusallune alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi kulli dain ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim. Aleyhi ve aleyhim ve sellim teslima. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi kulli dain ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim ve sellim teslimen kesira. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi kulli dain ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiren kesiren. Quran bizan xwu rê waneno, nêzano. Van, Lillahil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Dua qedîyen xelis. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem von, kam di limaj de Fatihê xwu rind biwano, qiyamê xwu rind virazo, rukûê xwu rind virazo. Rukû, senî mi va, yanî bi tadîl erkan limaj bikiro. Qiyamê xwu rukû ra gere vindiro, bi qas semîallahu limen hamide pay ra vajo. Şêro secde de, secde de hîrê rê Subhane Rabbiyel Ela. Wextê secde ra wiriş mabênê enî wir di secdan de ezayê vindiro, sikunet ci rê virazîyo. O ancî şêro bi ena şekil wextê limaj bikiro, limajî ci rê dua keno, vano, Hefezekallah. Homay Teala ti temamê nuqsanîyan, gurê tu, karî kesbî tu, gurê tu, xêr xêratî tu, temamî nuqsanîyan ra muhafize bikiro, tu senî ez nuqsanîyan ra muhafize ke, ci rê dua kir. Feturfe'u, limajî qebul beno. Şino asmanan, rojê ame terazî ver, mexzenî esto, ew çan yen kon terazî tu, ti sewabî vînên pêşa bên. Wextê ti qiyam, Fatihê xwu rind nîwan, dîqet nîkirî, qiyamê xwu de dîqet nîkirî, ecele bikirî, rukûê xwu rind hema şî, senî biwurzî, o nîvînê rukû de nêmanî, hîrê rey nêvajî, wextê ti rukû ra wurişî, tadîl erkan pay ra semîallahu limen hamide, yanî tadîl erkan eger nîvirazî secdeyê xwu de zê qût, hema sarê ginen erd veya nîginen hewano, Limajî vano, "Deyye'ek Allah." Homay Teala temamî kar û ke her çî tu ziyan biko. Tu senî ez ziyan kerda, yo zotêkî dano piro, keyî xerepneno. Ina ay ra tikî merdim ey limaj kenî, key xo xerepnên. Çimkî aver nîşinî, nê, çiqa bên daha xebîs bên. Çiqa şê limaj bikir, daha xebîs bên. Daha benî felaket. La şik limaj zot dano ci. Ina ay ra gerekî Homay Teala, "Ellezîne hum fî selatihim", mumîn heq ay, wextê limaj kên tersên, eceba nîbo limajî mi zot bido mi. Kê mi bixerepno. Wextê mi rî va dua bikir, kê mi awan keno. Ina tersen derzeno. Tadîl ehkam ra da, limaj xwu rind keno. Çîk ma va muxalifî, limaj pê betal bibo, pê nuqsan, ay çîyan nîkeno. Wextê nîke limajî, dua keno. O her çî jî heqeten temam beno, Homay Teala temam gureyî jî raşt ano, her çî raşt ano. O wextê merdim rind limaj nêkiro, her çî xerepîyen, çîkî kere kere, yan çîkî zêd nêkeno, key xwu xerepneno. Ina ay ra, wext şima limaj kerd, bitersên, dîqet bikên, wa limaj şima zot nêdo şima. Çimkî mutleqa ino ziman, zanî manewî limaj esto. Ya tu rê dua keno, vano hafeze Homay Teala tu temamî kêmasîyan ra muhafize bikiro, yan jî vano Homay Teala temamî gureyê tu ziyan bikiro. Ya ino ya o. Yo jî wextê merdim limaj kerd, limaj selam da, melaîke manen çîkî dest esto zê ay pê boyê weş çî roşên. Ay derzînî estî, tulumbeyî estî, ino rehmetê Homê tedo, boyê 40 qolaq şino. O yo madeyê ki tede esto zey oksîjen senî derbijan pank keno, nêm û kêmî çî pîs, pîsayê pank keno. Ew jî tedo, ino melaîke geno erzeno fekî, wextê gina fekî, eserî gunan fekî de nêmano. Beno pank. Erzeno zincê, zincê boyê gunan ra beno pank. Erzeno çimî, çimî eserî gunan ra pank beno. Erzeno goşî, goşî goştarî çî, heram çî, ay gunan ra beno pank. Banî sareyê ser çî rişneno ew pêr. Ino wucudî pêr guna beno pank, hedê dayê xwu ra bêro dinya. Hem pank beno. Beno nîmetêkî pîl, ay ra Peyxamber vano, nimaj, merdim nimaj bik, hedê panc rey xwu yo çemêk id bişu, senî lêşinayî tede nêmaneno. Merdim nimaj bik gune ten. Çimkî eno melaîke. Ena wext nimaj, merdimêk nimaj nêkiro, wextê nimaj vejîya, şeytan yeno zê pisîk, parçê xwu dano ci, mîzê xwu zê tulumbe erzeno fekî, eserî xêran fekî de nêmano. Erzeno zinceyî, boyê xêr nêkono. Nîşino zinceyî. Erzeno çimî, hînî xêr çimî nêmano. Erzeno mîzê xwu, erzeno goşî, hînî goşî xêrî nêbeno. Ben qala heq nîşino goşî, nîkon goşî. Çimkî mîz verdaw ci. Banî ena vejyeno, îshal sareyê ser virikê xwu verdeno. O ena pîs beno. Eno wezîyet, eger Homay ef nêko, gerekî qab ena pîsên şeytana bixet, 70.000 ser cehennem ge bivêşo, ancax tu pank bibo. Heta cesedî bi ena pîseyê şeytan bibo, nîşino cehennem. 70.000 ser cehennem de vêşeno, vanê beno layîqê şîyayîş cehennem. Çimkî ew lekê mîzî şeytan ci ra nîşino. Ancax 70.000 ser bivêş, cehennem ancax ci ra şîyo. Çîk pîs. Enka mîzê şeytan bigino çîk, çîk sipî mîzê deko, ew leke ci ra nîşino. Mîzê şeytan, pisîka nêr. Xone wext mîz xo ra, xo pê ra mîz erzeno. Wext mîzî bigino çîk sipî, ew leke ci ra nîşino. Boyê zaf, boyê pîs a. Boyê mîzê şeytan zaf pîs a, pisîk. O, ew leke ci esto. Ew leke şino qelbî ser. Ew qelb 70.000 ser cehennem de nêvêşîyo, pîsayê şeytan, mîzê şeytan, virikê şeytan wucudî ra nêvêşîyo. Yanî ay ra yo vatê, vatê mi nêzana çi reza, çi namussizîya merdim nimaj nêko. Men şêro, be Hezretî, ewladê Hezretî Adem bo, Musluman bo, şêro xo, fekî xo bi mîzê şeytan bi xo, wucudê xo bi virikê şeytan pîs biko. Çi merdimêk alçax vatê. Heqîqeten zaf alçax. Men ay ra tariku's-selam mel'ûn im. Rehmet Homê ra dûr, çira? Zaf alçaxî pîs keno. O xo, fekî xo ken layîqî mîzî şeytan, zincê xo ken layîqî mîzî şeytan, çimî xo ken, goşî xo ken layîqî mîzî şeytan, wucudî xo ken layîqî virikê şeytan. Hinî ay ra açaxê da çik est? Wela çik çin. Tüh, gel ay ra merge nêverdo. Cinîyê merdiman, tutî merdî. Ya siktir be, ne dê sima be, birikê şeytan. Hinî wela ti nêkenî mîyan nivînan min. Cinî jî vaj gel wela ti nêkenî mîyan cilan. Çere birikê şeytan pîs, ne dê ti çik tine. Hinî ma nêken ti her çî ti. Pekî ti pîs û, zincî ti pîs û. Lewê çî pîs, her çî ti pîs û. Siktir. Ha, ti çi xo ra vajê na merge lazim a, vanî benî layîqê virikê şeytan. Enê nan çi bik? Xuda muhafize bikinê, tutan xo ra vajê. Ya şima nîbî hana arsayê ne teresî bikirî. Xo bikî layîqê mîzî virikê şeytan ya ku. Haçî kê mi de merdim layîqê virikê şeytan, o kê mi pîs kir. Hay siktir mi, şima kê mi de nêvînê. Mi de nan nêwî. Pekî şima pîs. Her çî şima pîs. Gere vaj nêverd. Qebul nêkir. He? La la, bênamusî ya da. Wela ena raşt a, vanê na peyamber vato, na nîca lane kena. Yanî ena qe raşt a û bênamusî ki zaf pîl a. Bibo, aynan jî gerek.